Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang so masuk hita di parmigota di bagasan tekyon. Mangiduhami tu hita saluhutna asa jumuluh hita martangyang nahohom di bagasan rohat Taganub. Martangyang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 565 ayat sada sahatu ayat tolu. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Di bata doha porusata dohot hagogo otta, pangurupi situtu di hagogotan, akan namongonai tu hita, di bahene dang mabiar hita nang pebalik tanoon, jala lalo-lalo akadolok laho mga rongrong tu tonga ni laut. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan namadok moleata dohami tuho ala di patarho doho tu akan naso tu mandaho anakmu Tuhan Yesus Kristus say asima roham say payan ma dihami ro di pinoparnami barita nauli jala pararat mai tu saluhut bangso asa bicar sodang ni hasangapon mi doho tu akan nahudul di haholomon dohotun halinggoman ni hamatean
marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita. Patik dihita di bagasan mingguon, dibuat mai sian patik paduahon, dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jalan dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torunitano, yang go tunggabe si sobaon manang sioluan. Dia do lapatane, odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa dang jadi iba marsobat tu si sobaon, manang tu gana-ganaan, manang mangido hangoluan siane, jalan dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jalan dang jadi pos roha di ugasan homitan. Songoni ma sahakna, atong rap mangido gogo mahita tu ado pani debata, laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Maredde hita. Sai unang
dosa tanagodangi tu adopan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham di hami akan na mangarsak kod dosa nami. Say sahapi ma tu bagasan rohan nami hasisani dosa nami Lehon ma tu hami todim na badiay. Asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alay asa hot rohanami marha porsyaon. Laho manggotapon dosa dohot roha portibyon. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi ay pelean na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosata. Songonod dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tu au. Hamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maau gaku tu hamu. Guruhon hamu masyanau. Ay nalabok doau jalan nasarep marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay nalabok do au gaku. Jalan yang do dohot nahuha porsaton. Hasangapon mana di debatan na di Kijang. Amin. Maredehita. Epistel di mingguta sadarion, iman na binuat sian buku Heber, bidu 2, mulai sian ayat 14 sahatro di ayat 10. Tajahama marsikap soring, hamina mamulai sian ayat 14 di ayat 10 yan non rap mahita majahasa. Asa songondak danak partohap di mudar dohot disibuk, gabe sumado dohot ibana partohap disi. Asa marhite-hite hamatiani, di pasohot ibana si bolisi, na marhuaso mabayan mate. Ay apala akka suru-suruan di sariuhon peparan ni si Abrahamido. Rap mahita majahadia saplalu ay itap naong marsihatuan ibana dia puji-pujian. Warupan ibana doakan natarujuni
songoni masahana martua ma natu mangihon hatani debata jala naopiopsa. Amen. Maredehita. Tidakon maha taha porsiaut tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohok tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhan ni si Maria naga begabean satot di porbadia adorang suhabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang natua tubanotoru ding ditanom namulak mengolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu dutu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pe mamulak sogok tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate dohot dihangoluan naso rasuda. Amen. Tabegema ede pujian nasional rahon ni inahanna dilanjutan ma ina Deborah.
tabegema tikting na maragam di huriatan na saminggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita salihutna. Tapa yutiut matiting na maragam di Minggu 2 Februari 2025. Na parjolo guar di Minggu tasadarion, ima Minggu papaton dung Epipanias. Topik Minggu Jahobado Partano Batuan Jala Haporusatda. Napa duahon kelompok kortu hari Minggu tanggal sia Februari 2025. Di pukul 7.20 lamang isikor ama huria dohot and harmonik. Di pukul 10 gabungan palpuan ama shalom and HKBP. Di pukul 10 pitu remaja. Napa tuluhon ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal sia Februari 2025 nanangro kita memakai bahasa Batak. Napa paton pembubaran panitia Natal Ama. Di hari Minggu sadarion tanggal 2 Februari 2025 di Patupado pembubaran panitia Natal Ama maringanan di gereja mulai pukul 10 siawib. Napa limahon perayaan Natal di Huriatda. Di hari Selasa 4 Februari 2025 di Patupado perayaan Natal SMP Negeri 07 Depok Nihuriata mulai pukul 10. Napa panopon pamuhai pertanyaan sektor. Di hari Rabu tanggal 5 Februari nanang roon Patupado Nihuriata ma pamuhai di pertanyaan sektor di gereja masuk pukul 20 Hupangido hamima haradion niganu punguan kor asa markor di pertanyaan ini. Napa pituhon pamuhai PA kategorial. Mamuka di minggon di Patupa Huriatama PA seksi kategorial gabungan ima naparjolo PA seksi lansia di Patupa di hari Kamis 6 Februari 2025 pukul 14 WIB di Gedung Serbaguna. Marhiteon khususoi hamima ruas nihuriata naung marumur ono pulsada taut tugijang Roma madohoti PAI. Namangiut PA seksi Palpuan. Di Patupa di hari Kamis 6 Februari 2025 pukul 10 WIB di Gedung Serbaguna. Pertama sudah Palpuan anggota nipunguan parede dohot ruas Palpuan naso anggota kor Roma dohoti PAI. Namangiut PA seksi Ama di Patupa di hari Jumat 7 Februari 2025 pukul 10 siawib di Gedung Serbaguna. Pertama sudi Ama anggota punguan kor dohot ruas Ama naso anggota Roma dohoti PAI. Napa waluhon pembuatan barcode titing manang warta jemaat. Mamuka di Minggu sadarion 2 Februari 2025 saudo tapuka penggunaan barcode laho mengakses titing manang warta jemaat dalam bentuk file PDF laho mangurui fotokopi tong lope di parade huriata fotokopi titing alai terbatas ma dicetak hola 50% sian jumlah nasional. Domutusi tuaka ruas nabui memakai aplikasi scan barcode pinangidoma asarade memakai barcode lumobi sudut nau posok. Napasiahon LPC kegiatan Natal. Marhite titingon di sosohom matu sudi panitia Natal kategorial asa pasahaton laporan pertanggungjawaban kegiatan Natal. Napasapuluhon pelayanan kor di ibadah Minggu. Marhite titingon di pabotohom matu sudi kategorial mulai bulan Maret nanang roon mangisi kor di ibadah Minggu asa mangihuton jadwal na pinatupani Dewan Marturia. Pasal puluh sadaun titing marbagas, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Rensius Jonathan Siregar, sarjana hukum, anak nihala amatta, Brosman Siregar, tubuh nihala inata, Kesniar Boru Manalu, alamat Kapung Sugutamu RT 4 RW 20 Sukma Jaya Depok, Huria HKIP Cimanggis, Resort Cimanggis,
Dohot Orwana, Febriana Margareta Boru Tabunan, Sarjana Teknik Boru Nihal Amatta, Prakarsa P Tabunan Nahinan, Tubuh Nihala Inatta, Ratna Esther Boru Lubat Tobing, alamat Jalan Lenteng Agung RT 4 RW 2 Jagakarsa. Huria HKBP Jatinegara, Resort Jatinegara. Tarpas-pasu di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, hari Sabtu, 8 Februari 2025. Titing napaduahon, naing majalo pasu-pasu pardongan sari pelma, mertua lampos silaban, anak nihal amatta, bongsu silaban nahinan, tubuh nihala inatta, emmi, boru aritonang, alamat Jalan Mayor Idrus, RT Sada, RW Pitu, nomor 5, Tapos. Huria, HKP Cimanggis, Resort Cimanggis, Dohot Orwana, Leniati, Boru Nihala Amatta, Ependi Aritonang, Tubuh Nihala Inatta, Emilia Boru Sipayung, alamat Perum Bintara, Alam Permai, Blok E1, nomor 4, RT 5, RW 14. Huria, HKBP Bintara, Resort Bintara. Tarpasu-pasu di HKBP Bintara, Resort Bintara, hari Sabtu 8 Februari 2025. Napa 10 daun persembahan syukur. Di Jalo Huriat Tado persembahan syukur napar jolo 1 buah kursi sofa di altar sian NN. Napa daun 1 buah pohon Natal di lantai sada sian NN. Maulatema di pasahat Huriata tu keluarga naung pasahat tosa. Pasahat Plutoluhon ruas parguru. Mulai minggu tersadarion gabe ruas parguru ma di Huriata ima keluarga Martahan Muara Sinurat inang Borsitorus Nahinan Dohot 2 yang nakon nasida alamat Jalan Cendrawasi nomor sada Komplek Angkatan Darat na pasaplopaton ruas namoding nunga jugmolo marujung ngolun sahalak ruas naposo sian Huriata ima Mandro Kristian Sitorus nasian sektor Filipi tubuh di tanggal 21 Desember 1920 moding di hari Minggu 26 Januari 2025 tutup usia 41 tahun sabulan namangyut nunga jumolo marujungolo sahalak ruas ama sian Huriata ima Robert Manalu tubuh di tanggal 7 Desember tahun 1994 moding di hari Sabtu 1 Februari 2025 tutup usia 10 tahun sebulan nani habaluon ni inang boru pasaribu sian sektor Galatia jala laos di Patupado parmingguan di rumah duka Sopogabe pukul sia wip nani luon ni amang pendeta Esron B Tapubolon MTH tatangnya koma anggiat tumu ibu tarapul rohani sude keluarga na ditinggal honna. Na pasapulimaon open donasi program pengadaan multimedia ibadah sekolah minggu. Hobar tudus nirohan di sermon perhalado Kamis tanggal 20 Januari 2025 nasalpum. Tapatupama open donasi dukungan dana pengadaan multimedia tu sekolah minggu. Ima pengadaan Infokus laptop dohot perangkat pendukung anggiat boy humatop di realisasihon programi domutusihu panggilo hamima haradio nirohatta sude ruas nihuria manupahi programi sian ias dohot las niroha anggiat dalam tudengkanna pakobasion ni sekolah minggu ta nasa donasi na masuk di titik koma mulai minggu naro donasi boy ma di pasat tuhuria marhite rekening Bank Mandiri nomor sada 57000404 Tolusia Pitu Tolu. Tuakan nong mentransfer pinangiluma asarade manongos bukti transferanna tuhuria manang boylo marhite situa sektor nabe. Na pasaplonopon torop ni ruas nama doho ti parmingguon tanggal 26 Januari 2025 godangna 110 halak. Napa 10 pituon ruas nama ulang tahun kelahiran 20 sia orang, ulang tahun pernikahan 4 keluarga. Pandita dohot perhalado HKP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 3 saat tanggal sia Februari 2025
Hatani debataan apa sikopon las ni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomia kamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupa kamu lo manang dia pe pinangidoni rohamuna. Napa sapula luhon pelian iuran diakonia sosial huria. Torot napa saton pelian iuran diakonia sosial ni huriata di bagasan mingguon 5 kakak godangna 150.000. Napa sapulusiaon pelian bulanan manang tahunan. Torot napa saton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon godangna 4 kakak jumlah 850.000 rupiah. Mola tema di pasat huriata tu sudah ruas naung pasahaton pelian bulanan dot iuran diakonia sosial sahat tu bulan Februari 2025. Tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa galup bulan tu huria marhite parhalada sektor tabe. Pada 20 keuangan huria. Tu huria 6.205.050 rupiah. Pembangunan 1.447.850 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 7.450.100 rupiah. Jumlah 15.112.000 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka pilihan ini asa dihubungi ma tupar halado radedo hami padenggaton. Songonima titing lamasa dohot si pamasaon di tonga-tongani huriata saya di pas-pasu tuhat tama peliani bahen sangap di guarna. Tapi kema ede pujian nasional rahon ni punguan aman huriata.
Tapuji Tuhata, maredehita huhuk maita papungupilian na parjolo dohok na paduahon. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mga ramoti ate-ate, dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hatani debata, barita nauli dihita jamita di minggu paupat todung Epipanias,
Iman natar surat di pesalmen biddu pitu puluh sada ayat sada sahat rodi ayat onom. Tapai hutihut mahamuna kadamang dainang uzaha ma songonom ma tar surat disi. Marhapurusat tuhodo awale Jahoba. Dang tagamon murak ahu saliling-lilingna. Sailuahon maahu marhite-hite hati gorammu. Jala palua ahu. Sai paeleng mapinggol mutuahu. Jala urupi ahu. Sai ho magabe partano batowa diau. Tau inganan bongotakku totong. Nunga pola di parbagaho urupammu au. Ai hodo partano batowaku jala haporusakku ale de batakku sai palua maahu siat tangan ni parjahati sian tangan ni pargeduk dohot si bahen gogo ai hodo pakirimokku ale Tuhan Jahoba nalom ni rohakku sian si ete-hete hokku naung mangusad de tu hodo ahu siap bortian hodo si parmudu ahu siap butuhani dainang sai hodo totong pujiokku ido sahatna hamunak kadamang doh dainang humonai majolo jami taon laho patorakon taringot tu dua sisi na kontradiksi na patudal-tudal kontradiksi antara manusia dengan Tuhan. Hita dohot debata. Hita zolmau ni ma zolma nagale na secara alami berproses menua. Jala gabe sahak matu nagale. Secara natural alami kelemahan fisik akan datang seiring bertambahnya usia sehingga kita membutuhkan topangan, pertolongan, pangurupion nyaka na boy mangurupi. Dang adong boy majuayak kamanginang. Proses menua dan menjadi lemah. Atik piadong puisi ni si Hairil Anwar. Aku ingin hidup 1000 tahun. Ni binamai. Ala mulai siap panopaon ni portibion. Umur ni zolma na tumua na tinopani debata 160 tahun. Isiru tahe si Metusala. Si Musa 120 tahun do. Molo hitabe ari-ari ningulu nami itap ni 70 tahun molo tung margogo situtu di eak ma 80 tahun. Mungkin adong dono 100 tahun siak tahun. Alai tak ni do dang sahak 1000 tahun. Alami do proses menuaun dan menjadi lemah. Gabe kita butuhkan masandaran pangutsad deata. Isiro na gabe pangutsad dea partano batoata. Anggo zonga zolma dang adong ate. Saburju-burju ni zolma maradopok kita terbatas do kemampuanna. Gudang gona toras boy do marhitiak kay de ni artinya lak batakiate. Taringot tu pakirimon ni adong nian natoras adong nya boy mangalu-alu tu aka yanakon na nung ngalabo be RI labotari tokinai sudah nama guguki ho nama amang alai boy dudang sahat alana dung manguli anak nai juga do parumain nai gabidang boy alang go hita dang adok songon yate dang boy pangusadean terbatas sa solho ta terbatas do kemampuan mau menjadi sandaran adong guna mar pangusadea tu akka na boy di peo tapi itu juga terbatas alani selesai manusia tidak bisa bersandar kepada sesamanya sehebat apapun kemanusiaannya. Di sisi lain akamanginang ima debatatai Tuhan itu adalah Allah yang kekal dan kasih setianya tidak pernah berubah.
nang didadangari ditinggangudan anggo holong ni rohani debata dohot huasona dang adong olo mubah alani ido ditogihok kita marpangsadea tu debata. Cara bersandar kepada Allah inilah yang perlu kita juga simak melalui nats khotbah kita ini. Margurusian pengalaman ni si Daud na diturpuk tahun. Jami tahun mengajar hita, bohado hita merespon dengan benar. Sudah kondisi kehidupan ta, nah selalu diperhadapkan dengan kelemahan-kelemahan kita. Bohado hita merespon ngulut tahun. Alani marguru hita sia si Daud latar belakang ni Pesalmen 70 sadaon. Kita melihat sosok Daud sebagai salah satu manusia yang lemah. Walaupun dia adalah orang percaya yang memiliki pengalaman panjang dan dia menjadi seorang yang sudah melewati berbagai tantangan kehidupan, sekalipun dia adalah seorang raja yang terkenal. Mulai sian si eteh honna satu nama tu waibana. Adong do katantangan dia do ibana. Adong do ancamani si anak kamusuna. Adong do sian kelemahan fisikna dalam menua. Tetapi salah satu tantangan persoalan kehidupan yang dialami oleh Daud, yang menggerogoti pikirannya dan hatinya adalah Absalom, anaknya sendiri. Ado diulesi Absalom tu ibana manginang. Absalom mengkudeta ayahnya sebagai raja. Naing digulut si Absalom harajaun ni amanai. Ido mabain humasu saibana. Di dalam kekuasaan setiap pemberontakan harus dilawan. Tetapi yang melawan dia adalah anaknya sendiri. Waduh benon na mga dupion. Jadi dang persoalan kepeng, dang persoalan arta do jabatan nama ban ibana susah alai persoalan anak konna na gabe mangalo ibana. Ai molo dialo ibana anak kono salah, molo di pasobu susah. Tung dua cado gabe haroroan ni hatalua di ibana. Omak ada na menggambarkan sebuah peperangan, tetapi bukan lagi peperangan fisik yang dihadapinya, melainkan peperangan rohani. Bagaimana mungkin melawan anaknya sendiri? Mengalahkan Absalom, pasti itu adalah kesalahan besar. Tetapi membiarkannya adalah sebuah kebodohan. Bodoh manginang tak aplikasi hotu dirita mungkin. Saya dong dohita na bermasalah do akai anak konate. Naso olo muba mau libana paubarwana nunga dipodai nunga hasude merliat-liat mangaleon hata poda tu ibana anggoti kita barunya tikit so natangis lo ibana alai dukoni ulakom se bohana mabai nonon suada hono do ibana anggap odang anakon salah penjarahom mak salah. Hahuau do ibana. Odo persoalan psikologis na mungkin dot aka pergumulan na asing aka manginang na mungkin boy gabe mabaik kita di bagasan arsa ni rohana bagas. Tagamod do nang aka persoalan na asing na boy masa tu hita manginang dakola persoalan ni anak kon. Kita sering diperhadapkan dengan persoalan seperti makan buah si malakama, dimakan mati ayah, tidak dimakan mati ibu. Sulit mengambil sikap dan keputusan yang tepat. Adong dua contoh bae namanginang. Adong donna bergumul di ngolunaon di perkarejoanna. Dia tidak puas, tidak nyaman, bukan soal gaji, bukan soal upah pekerjaan, tetapi soal kondisi psikologis di perkarejoanna saya humasusa. Dang sonang rohana mangulahon-ulahoni diulah terus humasusa pikiranna alai molo ditinggalhon songon na maul tinggal honon.
Adong dosongonya kamanginang kondisi ini psikologi ini sasahalak. Adong busedo na diperhadapkan dengan situasi yang dilematis, yang dia sendiri sudah tahu itu salah dan mengakibatkan dosa, tetapi harus melakukannya walaupun sudah melawan hati nurani oleh karena menjalankan tugas yang diperintahkan. Satabia manginang molodong di tahun profesi polisi do militer rupani. Tang apalah huboto taringot tu behado teknis ni eksekutor ni hukuman tembak mati. Banin na rupani si anak kana zongzongi na membidiki oleh sada di sina marisi. Itu kan? Alay dang ibotok ka penembakoni senapang ni sina marisi. Molola Kristen maralo do turohanay. Ay dianggap dosa doy. Alay kon ulahonon na alani tugas. Tarsongoni mamanginang dilematis na mungkin boy dia dopi gudang zolma di ngulunaon. Walang gabaran doi. Ati te salah nakin penjara sakit ringot tu hukuman tembak mati. Alay tarsongoni harus memilih. Tapi pilihan tidak ada. Tugas harus dijalankan walaupun bertentangan dengan hati nuraninya. Songoni si dauk makilalahon. Jala gudang dopiaka kondisi manginang na mungkin di paadoput tu hitam baik kita seperti makan buah si malakama. Berada dalam kegalauan, kegelisahan, kehilangan semangat, bahkan merasa tidak ada jalan keluar. Ahado hatani debata naneng jalo otta. Asabu hitam merespon kia dan sulit na mungkin dia dopi gudang zolma. Na parjolo diazari dohita patongotot tua porsiota bahwa Allah adalah tempat perlindungan yang aman. Tajah majoa manginang Mazmur 70 sada ayat sada dot ayat 2 le bahasa Indonesia masa rap mangatusi dot kasudut no poso. Rap mahita majaha. Padamu ya Tuhan aku berlindung. Janganlah sekali-kali aku mendapat malu. Lepaskanlah aku dan luputkanlah aku oleh karena keadilan-Mu. Sendengkan telingamu kepadaku dan selamatkanlah aku. Saya palua ma'au. Jala peleng pinggolmu tumangi honau. Basa didokon di bana supaya aku tidak mendapat malu. Idonak kanengani. Satu sikap tindakan keputusan yang diambil ketika itu mengandalkan segala sesuatu di luar kehendak Tuhan itu bisa membuat kita malu dan konsekuensinya itulah yang harus diterima. Songo sidok nak kaningani. Memang molo tapeutiu barita ni si Absalomon ba tong do mate ibana di parporangan alay dang marhite paretta do tangan ni si Daud. Disuruh ibana do parangan na mangalo si Absalom ada idok alayang go anakki sotung dihawahamu. Anakku jangan kau apa-apakan. Alay dang boy guru turohana ditiki lari si Absalom marhoda sakok ma bajuna tu rating nihau lo sakok ma ibana si laus disima mati gatung. Alay dang rohana. Tapi harus memilih. Disodo amanginang sada hikmat dihapor saya ibana do debata bahwa Allah adalah perlindungan sejati. Perlindungan itu hanya ada pada Tuhan. Mungkin amanginang di konflik batin nadong didirita bodoh hita mengambil keputusan dalam satu-satu persoalan hidup. Tetapi bisa saja itu akhirnya harus menerima konsekuensi fatal. Atau paling tidak tadi membuat kita menjadi malu. Bodoh songoni. Alay molonunga debata mangajari. Debata na patongoton. Tuibana tapasahat sude marhitiak katangi yang do pakirimoni. Urupan na do hita. Pengalaman Daud menolong kita mengambil sikap untuk tetap fokus mencari perlindungan Tuhan. Buah carana. Dang binoto buah carani debata mengurupi hita. Alay pasti do adong godalan lehonon nalaho paluhok kita. Dalam keadaan terdesak, Daud tidak mencari keamanan dan kekuatan dari kekuatan lain, melainkan selalu kembali kepada Tuhan. Molosongon nabuntu akamanginang pikirat tataringot tunata adopi. Pauduk lopit tang martangiang.
Iko Porsea do hita dong do hagogoon ni debata na boy mangurupi hita si anak ke persoalan ni. Dang taat tu si buah acara ni debata. Nah pasti urupan na do hita. Ai ibana do perlindungan sejati. Na boy mangurupi hita di akka persoalan kehidupan. Nah paduahon Allah adalah batu karang dan benteng yang teguh. Tong mamusia manginang tajah ayat 3 dohot ayat 4 di bahasa Indonesia. Ya. Jadilah bagiku gunung batu tempat berteduh, kubu pertahanan untuk menyelamatkan aku, sebab engkaulah bukit batuku dan pertahananku. Ya Allahku, luputkanlah aku dari tangan orang fasik, dari cengkeraman orang-orang lalim dan kejam. Jadi gambaran batu karangon ngabuy tabayakon menjadi benteng. Sesederhana mungkin boy tak pahami molo adong row dan hitak ka perladang na syakuta ahado ta buat biasa do hamid tori buat do bulung pisang manang na pisang nise payan nomay idalani tori tabay bay masyong-syong asa terlindung sian udan. Kita begitu langsung mencari bagaimana kita supaya tidak basah. Tori manisio mabuti bay pisangi. Daud merasakan bagaimana dia harus mencari solusi atas persoalannya. Songoni mana kita manginang. Adong do perlinggomat ta debata. Ini kita bayangkan bagaimana orang-orang yang sedang berperang di padang gurun yang hanya ada bebatuan, maka dia terlindung dari senjata musuh dengan berlindung di balik batu. Songoni do hita manginang debata do nagabe perlinggomat tai batu karang do benteng. Napatuduhod di sini kita punya kesempatan untuk berpikir, punya kesempatan untuk merenung, punya kesempatan untuk melakukan sesuatu aksi yang harus kita lakukan. Dung merlinggum. Jadi mulu merlinggum kita tu debata, martangia kita mangido, adong mapertikia di kita, ada waktu bagi kita untuk bagaimana merespon setiap persoalan kehidupan kita. Apalagi manuang di tonga-tonga di dunia nas ngagudang ketidakpastian ngagudang noeng naso pasti manginang labil do situasi di kehidupan ta bahado kita merespon. Maka apapun tantangan yang kita hadapi, iman kita harus nyata di sana. Allah memang hatari dan niha porsiauni ditiki adong do hamaolonia satakas teruji molo sonang-sonang do ngolut tau dang adong teruji iman saya tanggap do na kuat ti tapi nasodong do persoalan alai molo nungarwak ka molo ni di si matarida tutu do hita porsea manangidang. Napatuluhon hawak kadamang dainang Allah digambarkan sebagai sosok penolong yang setia sejak awal kehidupan sampai di masa tua. Tazaha Muse ayat 5 dohot ayat 6 ya. Sebab engkaulah harapanku ya Tuhan, kepercayaanku sejak masa muda ya Allah. Kepadamulah aku bertopang mulai dari kandungan. Engkau telah mengeluarkan aku dari perut ibuku. Engkau yang selalu kupuji-puji. Mulai siap bortian ni dainang. Mulai sian hato topak tak gabe zolma. Porsea dua manginang. Molo solomoro hani tu hita. Dang pasorangon na hita tu portibio. Nah olong dorohana tu hita. Berarti ada jaminan sejak kita lahir sampai pada masa tua kita, sampai umur kita sekarang. Dan puji Tuhan sampai panjang umur ke depan. Ngadong BHP jaminan na. Hita dona saya jut mabiar di jaminan ini. Adong ku cerita kalimat-kalimat bijak songonon. Molo mar pesawat to. Porsea doho sahat pesawati di buah pilot naso tinadami. Arang itu manada pilot. Tung terlalu kita tu julu berkenalan so ay margado tang adong song. Tang tatad de bana rupana pedang taboto mungkin. Ay mungkin dung pesay sahat bandarera harwar mahita ayo do sinakin na mabuanin wae. Porsea do kita sahat Porsea. Padahal kita tidak kenal pilotnya. Bahasa buy songonia teh. Ita da Tuhani do hita manginang. Tatad da do Tuhani. Bahasa ragu hita. Molo tatad da do Tuhani
Bahasa ragu hita di uluhong ngulut tahun. Ai mulai sian hatu tubuh tak mulai di bortiak kita. Nunga di bagasan pangaramotion. Saat ro dinuang, saat tuak ketik kinanaing ro. Ido pengakuan ni si dauton, ai mulai siak katutubuk ku pe di bortian di dainang pe. Nga diramoti. Pos rohana saat tuha-tutuana songoni manak kita manginang. Persia hita di mula ni ngulut tanunga di dongani di pasu-pasu di haulungi debata hita. Atong saat ro dijung ni ngulut tapi pasu-pason na do hita. Inilah yang mengingatkan kita bahwa dari awal kehidupan kita Tuhan sudah ada bersama-sama dengan kita. Tantangan terbesar nuaingak kadamang dok dainang dina mangadubi persoalan kehidupan ta adong dua. Na perjulu imak ketidaksabaran kita. Keinginan kita untuk secepatnya keluar dari masalah sepertinya bisa menjadi legitimasi yang akhirnya membuat kita mencari solusi dan jalan keluar yang salah. Boy masa dosongoni. Alani naso sabar. Dak sabar hita pai mahon alus di debata terpotong jalan mahita. Itu na jok terjadi secara psikologis. Dang tapahami jalan di debata, saya pikirat tado tapa tujolo ujungna ditiki berbeda cara berpikir di debata do tita pitor tangga ma dang porsea be gabe hita ma manutul lomota. Maunya cepat-cepat selesai, maunya cepat-cepat ada solusi. Dituntut do hita kesabaran. Maka dengan mengarahkan iman kita kepada Tuhan, Tuhan sebagai gunung batu, kita diajak untuk tetap setia, memiliki kesabaran dalam menanti dan menemukan jawaban Tuhan atas persoalan kita. Adong dua kalus nia manginang. Napa dua hon ima kita kehilangan ketenangan. Tabo todo ketenangan kan? Huwa majuga barana kaperdada dana name met do tak hamu ka manginang nong senior nong mangadupi kada dana name met demam panas borngin. Olo dula mau masih songga kana matro inat tayala namo danahon. Panik. Buat joai dia beko inai songga ki. Bereng masih ibe sebui luluhoin na. Marsi murukan. Panik, kehilangan ketenangan. Padahal hanya karena demam. Nabui ubatan, ai tugas takkan mengubati do. Boy do songoni hita merespon ngulut tahun. Masuk kita turana kepanikan, kehilangan ketenangan. HP ditiki saulahoni kita tidak serta-merta secara instan menemukan jawabannya, jawaban persoalan hidup. Justru dalam keterdesakan kita membutuhkan ketenangan dan kesabaran untuk menunggu jawaban Tuhan. Ketenangan itu jangan hilang. Odo nagabe penggoda mabek kita salah mengambil keputusan yang membuat menjadi kita mengalami kefatalan bahkan rasa malu. Alanya kamanginang naparpudi menjadikan Tuhan Allah sebagai bukit batu dan pertahanan akan memberikan kita keyakinan bahwa setiap persoalan yang sedang kita hadapi pasti akan memiliki solusi dan penyelesaian yang sempurna di dalam Tuhan. Sempurna. Tinggal kitanya bagaimana tidak dikuasai oleh apa yang batas-batas kelemahan kita. Tapalua mai unang dirajayak ka kelemahan-kelemahan tai hita. Tapalabas zorohatta masuk kepada ketenangan, bangun kesabaran, jawaban pasti ada dari Tuhan. Alaibana do partano batu atta sian mula ni hatoto papta hatu tubutta saha rodi noaing saha rodi salilingna. Amin. Martangi yang mahita mau lihat ma Tuhan barita naulimi na mangapoi rohanami mangapuli doh patuguhon adong doho ali di bata Jehovah nagabi dulu batu partano batowad di ngulunamion ditiki huado pihami hamaulon hasusaan ditiki hodo pihami maul mabuat sada keputusan doh sikap ala dipaingot tohami hodo pangaluan nami debata partano batoan
hapurusan nami. Mauliate Tuhan, asa tungpos roha nami madalani ngulu namion, di tonga-tonga ni dinamika na berlangsung, di tonga-tonga ni ketidakpastian, hatami masulu-sulu, hagogo odihami, lahu mga dopi. Di bahenia si roham, hami akka na bergumul di bagasang ngulu, at ito nga dong ali Tuhan, akka hamaolon na bagas, kesulitan-kesulitan na mungkin maol hualupi hami sa tonga-tonga ni ruas ni Huriam. Ali di batat Jahoba urupi na sida, laho patongot ton tulo mo ni roham, mga luluyak kasolusi na tipak hobar to haporsyaw. Unang dililiani hagaleoni, ay huboto hami galedo pamatang namion, ngulu namion, hadiryon namion, alayang goho nagugur jala na manot tong doho, rap dohot asin ni roham. Pamonak kami, adong do siat tonga-tonga ni ruas ni Huriam, naong nania lileng na di baga sa parsahiton, nasohagwarak kami sada-sada. Homa mangurupi nasida di bagasan hasabaron, berproses sude akka upaya pangubation manupak tuha mamalum, mangasahon asin ni roham. Na bergumul di kehidupan ekonomi, totong leho di nasida ringgas ni roha. Laho pasihar pa naili nasida madopakot tu asin ni roham, pabuwa di paradeho dak kanarikot, di ngolu ni ganup jolma akka na makalujahon ulaon na. Gariada marlubi-lubi boy patupawmu. Arani saya papos rohani akka, hami na di bagasan kesulitan ekonomi, asa tungtuk di hami bohal ganupari. Akan na bergumul di perkarejuan, Tuhan urupi na sida mabuat solusi na dumenggan. Na mga luluy perkarejuan na dumengga pe patongot di nasida, akanong hinaluzahon na sida ditangyakon, mga luluyak kaulaw ni saya pajupakot Tuhan ditikin naune bain hagagad dan nilas ni roha. Songonido akka keluarga na makasiholi kehadiran ni anak ko dito nga ni bagas. Totong saya mangido hami tuasi ni roha mali Tuhan. Pasu-pasu bortian niya kay na nami na makasiholi asa gabe hasorangan anak dohot boru. Pagad dalas ni roha na sida laho pasangapok ko. Dohot akka pergumulan na asing, hadameo dito nga ni keluarga, totong mahupasahat tami, say urupi, pamonak kami, hoale dia bata partano batuan nami. Tangyak konon nami doon ang kadongan nami na merayakan ulang tahun, di bagasan sa minggu 7. Mga radi na sida majalo ulibasa, di tabba ni bilangan ni umur, alay huhut mapasunggulohon, lam tabba bilangan ni umuri, lam moro do partikiyad di portibion. Asa say totong di pasubo rohana sida tuho. Mangido asin ni roham laho mangurupi akadongan nami. Asa lam di pakke partikyan na nilihom mi. Pasu-pasu manasida marhay pason lam tabba akka parsaulian gajang nyumur doho las ni roha. So nguni keluarga na merayakan ulang tahun pernikahape. Sahay lehod dame na sumurong siyan banua gijang tutonga-tonga ni keluarga nasida. Asa di baga sados ni roha pasauto nakkaulaon ho Bartolomo ni roham di tonga-tonga ni keluarga na sida. Nang pakobasyon nami pe ali Tuhan sude akka perangkat ibadah mulai sian soundman, multimedia, pemusik, song leader, si jalo, ruas, kolektan, pembaca warta, liturgis. Dohot akka edde puji-pujian na pinasah ni akka ama dohot ina. Bahin pilihan wap na husus media dopamu pasangap pogwarmu. Bangso nami negara namion pagonggupok kami matuasin ni roham. Di tonga-tonga ni gudang akka konflik, songoni magudang ni akka bencana na masa, adong do bajir bandang tanah longsor, hagoran do ragam na asing. Tuhan saya urupi barbisuhi pamaretta nami lahom mga respons sude. Ang giat unang adong nanggosada tertading sian rakyat ni bangso namion naso taruli di perhatian ni pamaretta. Urupi ma ka penegak hukum laho patigorhon asa marhitei Tuhan lam dame bangso namion. Songonia Tuhan akka gangguan-gangguan keamanan na mungkin terjadi di akka piga-piga wilayah. Homa Tuhan namanggongkom pamaretta nami pasauton dengan ulon nasida marespons saluhut nai. Songoni huriam HKBP
pasu-pasu ma asalam tu hebang na pakkobasion. Gurang dua katantangan na buya dopan ni pakkobasion di tonga-tonga ni huriam. Alay mga sahon ho, saya pasu-pasu ma Tuhan. Ang giat lamhu partod dihon hami, akaw lo pakkobasion nami. Daw hami siyan nahasurahan. Jala saya ajari hami Tuhan patupaw nakaw lo nami i. Huhut pasiding aka pikiran na hurang denggan siyan aka ruas ni huria. Asabuhi hami Tuhan pasaw to nakaw lo ni di bagasalas ni roha do sada ni roha. Mananga hape program na husak kapi hami. Juluan ni matuhan asa sauti ho Bartolomo ni roham pas sauton ang giat lam tudenggan na huriam mardalan lumobi mahaka bipeci manggison marhiti Yesus Kristus supuji hami magwar muna badiai say saut malomo ni roham amen taho mahatani tuhatta maridde mahita laos tapasa mapiliatta.
tatangyakon mapiliatta. Ali de bata ama namin na di banwa gijang, hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasiyang hami pilihanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang, say pinarbadiya magwarmu, say Roma harajaomu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Sadame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasarohon ma damena tutodim.